cyfarfod at Liam Lewis yn troi. Lewis yn ergydio ac yn curo'r golwr. Am gol arbennig gan Liam Lewis. Y bêl dros Ben yr amddiffyn. Y fenni. Neu bach o lanast o'r cliriad. Y foli gan Marenghi i ail o'r gêm ac mae'n gol arbennig. Cornelir, postyn y gosa. Allan mae'n mynd ar ergyd yna. O, ergyd! A ergyd hyfryd gan Kurtis Rees. Samuels. Mlaen i Leo Smith i ddereidiad o ganol y cae a groesiad gynnar i mewn teg at McManus. Brobbel! Ymchwip o gol gan Ryan Brobbel. Caernarfon rwan y bel teg at Orwc. Be all i tho wneud? Orwc! O! Orwc efo gol wych! Orwc efo'i seithfed gol y tymor hwn. Dyma Andy Firth, chwech llechen lan yn olynol i'r gŵr gynt o Rangers. O, dyna chi ar gyn a dyna chi gol! Gampus! Gan Elliott Dugan! Eto, dod i'r canol, mae Williams yn aros! O, gyffyrddiad gwych am gol! Croesion yn berffydd, ond y cyffyrddiad yna yn un pen i gamp gan Aaron Williams. A Nathan Wood ar ben ei hun. Heipio i un, heipio i ddau, mae Nathan Wood drwyddo. Amrediad gan Nathan Wood. Nathan Wood yn sgorio i Pen-y-bont! Ac amrediad gan yr ymosodwr, yr holl ffordd o'i hanner ei hun. Donihiw, allan efo'r bel gwaith gan Dion Donihiw. At Ben Wynne, yr ergyd gan Wynne, dyna chi gol gan Ben Wynne. Allan o nunlla i gornel uchar rwyd.